Всё. Мы в эфире. В YouTube на канале Human Rights Center Ичкерия, друзья. Сейчас я объясню нашим зрителям, которые ждут там. Так. Secret Service хала дацахь, аца вай хьалха хилла йолу аца стрим яц, цу тӀехь язъе, кхуза хьадуьйла аьлла цаьрга. Ас яздан минийра, ца кхетачух тера ду. Ваша канал сан забанить дина цара, суна уже цхьа ши кӀира дара цара жалобаш яздо. Так, ассаламу алейкум, суьйре дика йойла массеран, тахана вайн 4 январь беттан 2025 шо ду, шуьца Орци Аслан, ну, канал Human Rights Center Ичкерия, тахана йолу тема мобилизация, геноцид ю. 21 сахьт 8 минот яьлла Берлин хенца, 23 сахьт 8 минот ЖохарГӀала хенца яьлла. Марша догӀийла, шадерш а буьйса дика йойла шу. Так, Дала везийла, Вени Видевица. Казахстан смотрит тебя. Супер, да. Молодец, Сань, держись. Да, да, мукъа. Цхьа проблема яц, хӀинца кху чохь хӀинца вай хьагулделча. Secret Service, со кхийтар ву, со хьо вуй. Ури, ури вуй. Аца вукху чохь, хьо цу чохь, и вай чат ялахь хӀинца цаьрга хаам би. Вот хӀара ю шун ссылка, ас окху чу тосу шун ссылка. ХӀан-хӀа, яц дера, хӀара ма яц ссылка. Цхьа минот ца яьлла. Секретная информация дӀайойтар ву. Так, собар делаш. ХӀара ю шун ссылка. Собар делаш, бери. Так, так, так. Ассаламу алейкум, ва суьйре дика йойла массеран. Шавега а марша вогӀийла, анархист, Женевский борз, Адам Польский, Secret Service, анархист, Шавега а, леди, кхин мила ву кху чу, кхин сага хьа ца веа моьтту со. Цхьацца болчарна сол баша леле ма ца хаьа. YouTube заблокировать ца йина сан вене, YouTube на время забанили меня. Суна постоянно канал атаковать деш ду цара, тӀаккха хӀара стрим ас йолаелли, хӀара ас анонс елли, суна, со кхиар и я, тӀаккха и я суна уведомление, хьо забанить йина аьлла. ТӀаккха сатесна вара со, что, может, уже йинарг чекхъер яцара теша аьлла. Так, собар делаш. Да, это я. ТӀаккха и вот мой резервный канал Human Rights Center Ичкерия, ссылку я оставил. Хьасия долу массаьрга, тӀаккха шайн лайк шийти, комментарий язъе, ссылка окху вай эфирана яржа е, шайн аьтту бала. Дела ший дуьхьа. Бисмиллах оле даре. Аслан, марша войла, Делера салам, марша войла. Адам, шавега марша войла шу. Хьамзат, шавега, Адам, Нохчо, шавега марша войла шу. Сия, Хьамзат, ва алейкум ассалам, шавега марша войла. ЧӀогӀа дика ву, кхузахь ша болуш цара дин хиг ду и, от России они такого не могут. Кхузахь аша болуш. Ма могут, могут от России. YouTube офис Редисон Славянский чохь ю, Редисон чохь яра иза. Ну, даг ца йоху суна, цхьана гостиница чохь ю кху центре. Дало цаьрга, и цаьрга деш ду запретить дин на территории России. ТӀаккха цара хӀун до, жалобаш язйо цара. Юкъера цхьа хӀума хьа а лоций, ас аьлла дерг а, я ас цхьа видео еш а, гайтина хӀума хилча, иза цунах жалобаш язйо. ТӀаккха жалобаш язйина, и видео цаьрга дӀа ца къовлало сан, ну, дукха видеош ас, ша йолу видеош практически кхеран YouTube канале правилаш ас ларйо. Цара хӀун до, хьал возрастной ограничение юй, ас там ФСБ террористаш бу аьлчи, там, я кхин хӀума ас аьлчи, цунах хьа а лоций цара, хӀинца террорист буьйцуш бу, цхьа группа ненависти вызывать еш ву, хӀара ду, важа ду олий, жалобаш чу етти, етти массово. Цара сан видеош ограничение по возрасту хӀоттайо. ТӀаккха ограничение по возрасту хӀоттича, шу, например, просто YouTube чу а довлий хьовса йиш йолуш ду, сан канал хьа а карийна. А и ограничение хӀоттича по возрасту, шу аккаунт хила еза, шу 18 шо дуй подтверждённый йолуш, YouTube подтвердить йина YouTube. ТӀаккха бен шу цуьнга ца хьовсало. Юха кхин а йоккха цара, цхьа кхин хӀун леладо цара, монетизация, и хӀумаш-м дӀаяха дуккха хан яра цара, цхьа жалобаш еш. Ну, иштта болх бо-кх цара. Цара мел чӀогӀа болх бан тахана YouTube ю, мел йиза каналаш вай хьаелла проблема яц, TikTok ю вай постоянно вещать деш. Цундела YouTube чуьра волаш дӀавала веза моьттуш ву со, хӀунда аьлча кхара доккха са ца доккхуьйту кху чохь, канал развиваться а ца дойту. Канал, оха YouTube канал чохь сан 1000, 2000 просмотр хуьлу, и просмотраш дӀайоху цара, комментареш дӀайоху цара, лайкаш дӀайоху цара. Но хьагуш ерг 1000, 2000, 3000 просмотр хуьлу, а TikTok чу, из видео чу йиллича, 40 тысяч, 200 тысяч, 300 тысяч иштта просмотраш хуьлу. И бохург ду, пока TikTok-ан церан дан хӀума дац, а YouTube-ана уже цхьа карийна царна каналаш дац, давить воккху цара шайн воцург ду, поляна хьацӀанйоккху цара. Но иза вайна хууш ду цара и деш ду, шадерг шайга далуг деш бохуш бу, цара и дара, иза дика ду, хӀунда аьлча вай деш дерг царна новкъа хилар ду, а царна новкъа хилар ду, новкъа хилийтар ду вай дан дезаш дерг, хӀунда аьлча террористическая банда ФСБ должна быть осуждена навеки вечная. Цунах кхел ян езаш ю, чубохка безаш бу, террористаш бу аьлла обвинить бина, дуьнен тӀехь дӀалачкъа меттиг боцуш ду, Ӏуьрг вахча, Ӏуьргара хьа а йохуш, хьа а кареш, хьа а ялеш, кхел еш, лело езаш ю ФСБшный террористаш, Дала царна кхел еш. Цундела Дала мукъалахь всё будет Ичкерия, са ма гатде, вай эфире ара ца довлуш, вай дуьсур дац шуна Дала мукъалахь. Так, ну, и в запасе держи YouTube. ХӀара канал йолуш ю, важа ю, кхин а машит ялх, кхин а ялх канал ю сан, но хӀара ши канал сан основной ю, важа реалити еги, хӀара Human Rights Center Ичкерия бохуш еги. 1000 подписчик хилча бен ца яло стримаш дуй окху каналаш тӀехь. Ой, TikTok чохь ца яло, 1000 хьан подписчик хилча бен. Цундела важа сан каналаш окху Human Rights Center Ичкерия тӀехь ю шуна сан и каналаш чу а довлий, подписаться де, хӀунда аьлча 1000 ву каналаш тӀехь хила, 1000 сов хила, тӀаккха муьлхха канал деза я вуьш, хьийза йиш хир ю. Цундела иштта хӀума ду-кх шуна. Мегар ду. Так. Дика Ӏаш ду, Далла бу хастам. Ва алейкум ассалам. Русские, русские. На русском говори, чтобы поняли. Не от любви, ду он. Тахана стрим, сегодня стрим на чеченском языке, поэтому извиняйте. Будем говорить на чеченском. Так, ну, как обычно, хӀара сурт шуна муха гойтур ду-м ца хаьа, собар делаш. Окху YouTube чохь-м гур дац и, вивар. TikTok чохь-м гур дац и, но гур ду окху чохь. ХӀара глава Главного управления разведки Украины Буданов бохуш вара. Кхунна хьалха Ӏуьллуш Россия торт ю, йоккха Россия торт, разведка юкъе ГУР, военная разведка юкъе ГУР ю, украинский, гӀаьскхаш, террористчий ГРУ олу цунах. Украинчий ГУР олу цунах. Кхуза торт ю кхунна хьалха Ӏуьллуш, тӀаккха хьалха цхьа финк юй, урс дуй, спецназ, там, кортик санна леладеш цхьа урс ду кхин. И урсица юьйкъуш ву и торт, день рождения ду цуьнан, вин де ду цуьнан. ТӀаккха Россия юьйкъуш ву и. Центральная Азиатская Республика аьлла цхьа территори ю, Китай, Дальний Восток йолу агӀо ю. Юха ас диллира и карта свой канал тӀехь. Ичкери ю цигахь, дин Кавказ дӀалецна. Иштта Россия, иштта Московия йолу территори ю, Рязань, Новгород, хӀун ю цигахь, Тверь, иштта и меттигаш бийкхи юьсар йоцуша, Дала мукъалахь Россия шен ден мере дӀагӀур йолуш ю. С чем я вас всех и поздравляю, друзья. Но и дӀаяхале дуккха цӀий Ӏандан дагахь бу-кх уьш. ДӀа мо уьш бахар, уьш дӀагӀур хилар цхьа шеко яцара. Цундела вай дийна диса хьовса деза, вай бохург ду, вай цӀа болу нах а ларбала беза, цу тӀаме ца бигийта хьовса деза. Генеральный штаб боху вай тахана бен болу хаамца, 720 муьжги вийна, итого 108910 муьжги охьавиллина, февраль бутт болабелча дуьйна, 11 баттахь. Шиъ танк йохийна, ялх боевой бронированный машен йохийна, ялх артиллерийский система йохийна, цхьаъ антиаиркрафт йийна, сбит йохийна, противовоздушная система. Кхоъ БПЛА йохийна, и 10 автомобильный техника и цистерна йохийна. Шун ма-гарра, муьжги охьаоцуш бу-кх. ЧӀогӀа оцуш бу. Европа много чеченцы, которые не владеют русский язык. Да, вене и бакъ ду, дуккха кхиъна молодёжь ю, Делан къахетамца, и гӀаьскхи мотт вай бицбан безаш бу, вайна и оьшуш бац, Делан къахетамца, гӀаьскхи мотт ца хууш нах бу-кх вай хьалакхуьуш. Далла бу хастам. Так, марша вогӀийла, Аслан, Делера салам маршалла хуьлда. Собар де, ас хӀун леладо? У, со шадерг а гучудохуш ву, ша йолу секреташ гучуйохуш ву, переключиться ца деш, да? Такс. Ну, кхин яккхий секреташ яцара уьш, бакъдерг дийцича. Так, Делера салам маршалла хуьлда. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Всем салам алейкум. Заур, ва алейкум ассалам. Заур, ты не тот ли лезгин, который на канале у Осечкина выступал? Не ты ли это? Скажи, пожалуйста. Так. Ну, сие бойла иштта, заметили дуьйн, потихонечку дуьйн. ЦӀа боцучара лайкаш йитте, вай стримаш ссылкаш яржае. Цхьа дийна вуьсура церах, Аслан, и гӀаьскхи. Цхьаъ дийна ма вуьсийла царех, Аслан, и гӀаьскхи. Амин, амин, амин. Окей, Заур, принято. Так, а у нас стрим на чеченском, Заур, сегодня. Как-то так, дуьйн. Так, собар дайш, кхер. Запутать висо. Так что Россия уже юьйцуш ю шуна, главная разведка, ну, Украины уже юьйцуш ю шуна, Дала мукъалахь, юьйцуш дӀагӀур ю, Дала мукъалахь. Так, премьер-министр Канады Джастин Трюдо по итогам телефонного разговора с президентом Украины Владимиром Зеленским пообещал предоставить украинцам всю необходимую помощь в зимний период. Наша поддержка Украины и украинцев остается неизменной. Я ясно дал это понять президенту Зеленскому сегодня, когда мы говорили по телефону. И я дал ему понять, что мы позаботимся о том, чтобы у них было все необходимое на зиму. Столько, сколько потребуется, написал Трюдо в Твиттере. Так что за Украину можно не беспокоиться. Шийла ма йир бац уьш, по крайней мере, да? Так, так, так. Нет, Асад, не. Понял, понял, Заур, я это уже понял. Ассаламу алейкум, Саваш. Ва алейкум салам, Асколе. Алга Казахстан, Асколе. Так. Вайна, вай тахана йолу тема, ас тахана тиллина цӀе, мобилизация, геноцид ю аьлла ду. Вайна, можно сказать, ала мегар ду-кх, геноцид ю нохчийн къоман дӀайолаелларг. Цигара цхьацца хезачу хабаршца, нохчий уггара халчу метте тӀаккха шайн украинцаш наступление йийр ю аьлла шайна хеташ йолу меттигаш юй, цига чу кхуьйсуш бу. Уьш кадыровцаш бац шуна. Хьал хьан тапчанаш а оьхкина, уьш цхьа буьйла а белла, вай гӀалахь лелаш а бу, уьш бац шуна уьш. Уьш мобилизованный, цкъа а цу тӀамца бала а хилла боцуш болу нах бу шуна, кегий нах бу шуна дукхахберш. Цара цига чу кхуьйсуш берш а, хӀинца и призывникаш а, шина кӀирнах учебка пройти йо олуш, цхьа кеп хӀоттайой, уггар халчу меттиг дӀабохуьйтуш бу. Цундела юха тӀаккха массаьрга а кхайкхам бу-кх сан, вукху сан канал Реалити тӀехь ю шуна видео, TikTok канал тӀехь ю, телефон номерш ю шуна, сдаваться хьаьнга дан деза. Кхин цхьаннига а телефонаш ецна ца оьшу шуна. Аша шайца и, хӀун олу цара, смартфонаш лела ца йойту шуна цара цигахь, къайлаха и цхьа фонарик телефон яц, изий, тӀаккха цу чу я цхьаьннигара яьккхина телефон. Яккха а яьккхина, Украинин сторонаца связи дойла, дӀа дегӀадовла хьовса деза дӀакхаьчча. ДӀакхаьчаза верг, хазне санна, хазне санна, боккха сингаттам бу хаза нах дӀакхуьйлуш, Россия ваханарг неӀаре а оьхуш, Россия верг хьан цӀа валаве, цӀа ца вагӀахь, цуьнан дакъа дахьар ду оха цигара бохуш. Нен наношка, дайшка и къамелаш деш лелаш бу, жӀаьлеш санна дац, неӀаре а оьхуш. ХӀумма дац, лелар хир бу уьш, хӀинццалц шаьш ма лелара, амма бекхам боцуш цхьа хӀума дуьсур дац, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Так, Хьамзат Гилаев, китайцашна хӀунда луш ю и оццул йоккха меттиг? Ну, иза ма иштта условно хила мега хьуна цигахь. Шадерг а ма-дарра хьа а ма ца волий цкъа а, Хьамзат, цара. Англи, Америка, дукха хенахь дуьйна Дальний Востоке, Сибире, Дальний Восток ма Японина кхочуш ю, Сибирь и йолу меттигаш, уьш Китай, и, скорее всего, Великобритания и Соединённые Штаты, хӀунда аьлча оццул хӀара ша волу болх беш, шадерг дӀатекхаш, мотор, двигатель йолу Америки, Англиной шаьш обидеть бийр бац цунна йоькъуш хенахь, дац. Дала мукъалахь, Робин, Дала мукъалахь. Ва алейкум ассалам, Питер Вольф, марша вогӀийла. Иштта хӀума ду. Ух, марша вогӀийла. Иштта хӀума ду шуна. Так, вай. Му нету. Собар де, шо ссылка болх беш яц ца боху. Дера юкъарам болх беш. Болх беш хӀун? Аудиция, сон свобода или смерть. Так, всё. Дала мукъалахь, Аслан. Массо а хӀуманна ничего не забыто, всё прошло, и это пройдёт. Аслан, Дала мукъалахь, Адам, Дала мукъалахь. Великобритания, ну почему? Что Сия 21? Его куда? Курил шай ду аьлла японцаш российский МИД возмущаться деш. ХӀа, Марс атакует. Абсолютно. Аьлла цара, аьлла шуна, Кёнигсберг Германин юхайогӀур йолуш ю шуна. Короче, процесс юьйцуш ю, и процесс сацалур йолуш яц гӀазкхашка. Единственное, цаьрга далун дерг оттянуть шай позорный проигрыш юй и неизбежный суд. Стопроцентный суд ю-кх. атомный бомба тоха, дуьнен чу шена луъург тоха, церан атомный оружие, церан атомный герз, иза дӀатоха пайден дац. Ракета, корабль, подводный корабльш тӀехь ду церан, подводный корабльш тӀехь ду, поезд тӀехь ду, кеман тӀе тосуш ду, шахтанаш чохь ю и атомный ракеташ, бомбанаш церан. И почти шайолу атомный бомбанаш цара под контроль хьаэцна ю американцаша, НАТО-но. Под контролем ю. И, скорее всего, ракета чуьра аьррина хьакхета мега, цхьаъ кхетта, шиъ кхетта, цхьа гӀала вая мега, ши гӀала вая мега, ша верг ца вер дуй, винц, 2 миллионный, 5 миллионный гӀалан чу тоьхча, миллион саг ве мега, дукха зенаш да мега. Ну, и дац, цаьрга толам баккхалур бу боху. Царна тухур ю, цара хьатоха. Туха аьлла, уьш уже хӀинца, уже паникехь бу гӀаьскхи. ЧӀогӀа паникехь бу. ХӀун дийр ду ца хууш. Айн цара тоха мега аьлла цара решение принять юр-кх, сразу царна тӀе йогӀуьйтур йолуш ю. Церан шахти чуьра хьала ца йолуьйтуш тӀе тухур йолуш ю. Подводный лодка церан арадаьллачу хенахь кхоъ-пхиъ подводный лодка натовский сопровождать деш ю атомный, гӀаьскхи подводный лодкаш. Уьш церан мел ду ца хаьа суна билггал. Но и мел долу тӀехь ядерный бомбанаш лелош дерш, ли йоцурш, шадерш контролировать деш ду. Вообще море, океаны и Америка ши карьерзеш ю. Вообще она владычица морей и океанов хила лууш ю Америка. Практически хилла яьлла иза иштта. Авианосца церан санна цхьанний дац иштта чӀогӀа. Нурдин, ас дийша ма дийшара сайн хенахь, дера хаьа суна-м, ас йойуш йолу хан яйахьара, хьуна хӀора дара. Хьуна хӀора дара. Так, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Суна меана оповещение. Окху канал тӀе еъни, окху канал тӀе еъни, хӀун секрет сервис. ХӀара канал ма кхин цара чӀогӀа атаковать деш дац моьтту суна. Ну, хӀара Россия запрещённый ду моьттуш ву со. ХӀара ду-кх сан запрещённый. А Россияра верг, бакъдерг ма яздайша, Россияра велча, хӀума ма яздайша. ХӀара канал ду бохуш ву со. ХӀара дарий, ну, стримаш ас окху тӀехь бен ца йина, цундела хӀара ду-кх сан запрещённый. Атаковать до цара, ну, шайн цхьана агӀо, цхьаъ хир ду-кх суна ца хаьа цара болх муха бан. Суна хаьара, и-м хьан дешний. Со ца кхета, Нурди, бакъдерг ахь хӀун элира. Так. Хьо вайца дукха хан, братан, хьуна хьайна ца хууш. Муха ца хууш, къайла вайзана хьуна со. Вайша хила ма веза тӀаккха. Со ца вайша нах ца хилла. ХӀара стриме волавелча дуьйна да. Доцца аьлча, хӀинца хӀара бутт бале, я февраль бутт бале, хазне санна йоккха заварушка хир йолуш ю-кх цигахь. Хазне санна, короче, чӀагӀбала гӀерташ бу-кх уьш. Ахь дешний хаьа бара сан. Кхийтара со, мила ву теша хьо бара сан. Но хьо Россияхь валахь ма хаийта, нагахь санна. Кхийтара со, ахь дешний хаьа бара сан. Кхийтара со, кхийтара со. Хьан дешний ахь боху дела, нийса ца яздина дела, ца кхеттийра со дуьххьара. Мегар ду. У украинцев разведка по дислокации российского мяса работает очень хорошо. На подневольное мясо тратиться и не отвлекаться не будут. И само мясо тоже не глупое. Академиков за это можно, академиков не глупее академиков. За это можно не переживать. Аслан аналитический хьекъал долуш ма ву, даим ду. Аслан, ты людям мозги пудришь. Если ты говоришь, что 100% произойдёт, как ты предсказываешь, то расскажи людям подробно, как это реализуется. Ты абсолютно не понимаешь реальность геополитики, мир другой. Концент селана соьга комментарий яздеш, чу боху соьга. А и аналитик за полгода предсказать йо. Тахана Окхо, короче, со наха мозгиш пудрить деш ву боху. Сан каналаш тӀе а вале, хьажа да, ас пудрить до ца до гур ду хьуна. Мобилизация хир ю, смертный казнь вести йийр ю, хӀинца я ца йина иза, ну вот-вот уже цу тӀе дахана кхин уже. Ас и дуьйцучу хенахь, цу юххе а дацара хьуна, хӀинца йолу хьоланца дацара хьуна. Муха хир ду шадерг а сан дийца дӀадуьйцуш Ӏаш ву со, сайн дийца йиш ерг а, сайна хууш дерг а дӀа а волу ас. Но хьан гуш долу хьал новайшка хьаьжча, вуьшта гуш ду. ХӀинца ахь сен хоьтту, со ца кхета, может, хьуна хьай цхьа информаци езаш хир ю, деши юкъера даьккхина соьгара цхьа къайлаха дерг а, может, цунна езаш хир мега хьуна. ХӀунда аьлча хьо цкъа а комментареш язъеш вац, хӀинца раз аьлча чу а ваьлла, яхьий ваьккхина, со соьга цхьа дийцина гӀерташ ву. Ас сайна хуург иштта дӀадуьйцуш ду хьуна, Россияни дан хӀума дац. Россияни абсолютно шена дан хӀума долуш яц Россия. ХӀунда аьлча аца тӀамах и толуш яц. Даже тӀом а цаьрца на полную мощность беш бац. На полную боху хӀун ду? Цу Украинан тӀехь НАТО лаьтташ ю. Цу НАТО-ни шорта арми ю, йоккха арми ю. Окху шарахь Украинан тӀом беш НАТО тхан Германин увеличить дина войскаш, Польшан масийттаза дина увеличить войскаш. Хьан тӀе гулбеш бу. В конце концов, просто НАТО вступит в войну, просто даже кеманаш царна. Всё, кхин цига хӀума оьшуш дацара. Танкаш тахана гина суна ат чохь, и леопардаш ю уьш, танкаш немецкий, уьш ю в сторону востока, ца хаьа суна, Польша йогӀуьйтуш ю я Украина йогӀуьйтуш ю. Ну, уьш любой момента границал дехьа яьлла чугӀур йолуш ю. Цхьа а проблема яц царна граница хадайначохь. Это Россия ма ю ша, НАТО-ца тӀом беш ю бохуш. Цундела Путиний, Патрушевий, муьжгаший дан хӀума дац. Только и нах мобилизовать беш, уьш чу кхиссар бе. Чу кхиссан, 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 тӀаккха тоха царна и дагадагӀа атомный бомба, царна и тӀейогӀуьйтур йолуш ю. Цхьа а шеко яц. Но гӀали чу ца тоха мега цара, ца хаьа суна цара мича тора. Я украинчика дӀа а елла, украинчика тухуьйтур ю, украинцы, шуна атомный бомба тоьхна, дӀа тӀеяхийта аьлла. Я уже дӀаелла хила мега. Суна ца хаьа шуна. Цхьа хӀума, информаци, цхьа къайла информаци йолуш ца дуьйцу ас, просто анализ ю-кх ас ешиг. Смотрю, наблюдаю, кхин муха хир ду. Президентша, дуьнен тӀехь мел волу сага Россия выиграть дойтар дац аьлла лаьтташ ду. ХӀинца цара и цаьрга выиграть дайтахь, и аьлла йолу пачхьалкх эшна ларалуш ма ю, хӀунда аьлча Украинин юххе дӀа а хӀоьттина къамел деш ду. 45 миллиардов, 45 миллиард долларов хӀинца помощь выделить йина. Шадерг дац Украинин, ну цхьа ах кхочуш цу тӀера Украина. Цул хьалха дина миллиард, цул хьалха 3 миллиард, цул хьалха 12 миллиард, цул хьалха 800 миллион. Иштта ахчанаш выделять деш, и ахчанаш дойтар долуш бу моьтту шуна уьш шай? Россига 340 миллиардов уже арестовать дина, Украинину около 800 миллионов долларов арестовать дина Россияни. Уже восстановительный белхаш бу беш. Уже кху Западехь кечъеш программа ю на восстановление Украины. ТӀаккха уьш дагахь бу аьлла хийтий шуна уьш? И ша болу болх цара кечбеш хилча. Уже Украинину около триллиона долларов дийзар ду аьлла шайна шай пачхьалкх, шай мохк восстановить бан. Полностью юхайна йолу меттигашна иза важа. Цундела иштта хета-кх суна, вуьшта хьуна точно церан планаш дӀаяла сан аьтту бац, хӀунда аьлча суна ца хаьа, хилча ас и лур яцара, но суна сайн гуш дерг ду-кх ас дуьйцург. Понимаю я или не понимаю, тӀаккха хьайна хьо хууш валахь, ара а ваьлла, ахь гайтина, да, вайн нохчийн къоман жима гӀо де, бакъдерг дича, сагатдеш валахь бен дийр дац цара. После всего этого, Аслан, что будет земле, которой поселились наши дома и по сей день не хотят нам отдавать, вай лулгӀой бу хьуна ас бохуш, Аслан. Адам, иза ма вай дийцан, вай президенто, вай къомана хууш хӀума ма дуй иза ма. Кхин цхьа хӀинца вай ца дийцча, вай хӀума хазна бусалба Ӏедалехь, кавказский Ӏедалехь, вай хьан цӀа дерзийр ду, цхьа а шеко яц, дерза дан ма деззара международный правоца нисдеш, хьовсалар тхан латта ду, и вай латта дан а ду. Ну, вай Кавказехь Евросоюз санна тайпа тӀедаккха деза вай цхьана юкъана. Ну, конечно же, нехан хӀусамаш, нехан латташ дӀадала дезар ду. Хьенна и дала, Пригородный гӀалгӀашнаг дӀадала дезар ду, Аухийнаг дала дезар. Ну, дукха хӀумаш ду цигахь. Ну, уьш ма дипломатическим, политическим, цивилизованным путём къастар долуш хӀумаш ду. Только вражки заставляют любить президента и его комарилью. Да, Альбек, бакъдуй. Ассаламу алейкум, Арслан, хӀун ду цигахь? Ва алейкум ассалам. Хьамза, ва алейкум салам. Диканал сов цхьа хӀума дац кхузахь. Вай долчохь боху. Вуьшта боьдуш тӀом бу-кх. Адам, боккха тӀом бу-кх боьдуш. Те. Цара хьемийна ядерный арсенал шаьш лаьцчара хуур долуш ду и 90 шерашкахь еш чеченском угаре возрождается деш болуш, шайн болх хьабина Американ пачхьалкхо. Дика ца кхийтара со аьллачунна. Асан Хасбулатов велли хезний хьуна. Дера хезна, Хасбулатов велла, Хасбулатов валар нисделар. Шен лахь Дала гечдойла цунна. Единственное, хӀинца Хасбулатов иш оппозици бар, вай цӀа тӀом баьккхина. ТӀом чубоьлбеш, цу тӀаман новкъарло ца йина, шайн оццул таронаш, аьттонаш болушехь, и шайн Россица долу и юкъаметтиг езар хиг хир ду-кх. И ду цо динарг, тӀаккха хӀинца цунна кадамаш беш бу-кх цхьацца болу политикаша, цхьацца болу вай агӀо бу бохуш болу нах дац. Иштта дика хӀума ца олар цунах, дийца дуккха хӀума дара цунах олуш дац, но всё равно чӀогӀа дика саг вара иза, туда-сюда бохуш. И нах вайца бац шуна. Уьш гӀазкхаш йолу юкъаметтиг мегаш бу шуна. Хасбулатовн кадамаш беш иза чӀогӀа нормально иштта. Двоякий вари. Вара дера двоякий, сийна цӀе а летта, 300 тысяч адам охьадиллина, охьахойшинчул тӀаьхьа. Тахана и дов долуш хенахь, и дов ца дан, и дӀадерзадан, цу тӀе къахьега йиш йоцуш вацара бакъдерг дийцича, Руслан Хасбулатова. Цундела нохчийн герой цунах хир вац, Россия, лаа Россино медаль лур ю-кх цунна. Так, напалмом выжгут концепт, погонят в шею с территории Украины до самой Московии. Абсолютно верно, абсолютно. ХӀинца концепт, во. Абсолютно, ай хӀун дуьйцу хууш вац суна. ХӀинца иштта с умным видом первый аш хӀун до, дӀавала хьуна хӀума ца хаьа, дӀавала хьуна политик ца йойза бохуш. Цхьаъ вара кхузахь, чӀогӀа ша государственник ву бохуш, цхьа политик юьйцуш цхьа накъост. ДӀавала хьуна вообще хӀума ца хаьа аьлла. ТӀаккха сайн бакъала хӀума ца хаьа, хаьа ма хаьа суна сайн хӀума ца хаьа. До того доккха ду хӀара Ӏилманаш, хӀунда аьлча хьо и хьаделла волавелча, бездонный бочка ду-кх, бездонный вообще, нескончаемый ду-кх Ӏилма. ТӀаккха иштта къамелаш до дац, шайна кӀад хаа ца хууш. ХӀинца охьахиъна яздо, хӀунда аьлча операция СВО хуур ду хьо мила ву. Вот, а СВО ма яздина. Да, у Кремля есть минусы, боху цо, в реализации операции СВО. Но у Украины нет шансов, боху, Россия йоя ницкъ бац, боху, цхьа шанс яц. Россия, Кремль йоя лаарий, США, ну, Великобритания гӀо дина хир дара боху, да. Хьуна ай хӀун дуьйцу а ца хаьа. Хьо гӀаьскхашца ву. ГӀаьскхашца верг вообще кху канал тӀехь нежелательный гость ву. Кхетий? Хьайн СВО еш дуй, хьайн СВО-ца хьо Ӏад е. Дукха хьуна вообще ца хаьа хьуна хӀума. Единственное, хьан надежда ю хьайн гӀаьскхашца хиларе терра, хьан надежда ю и гӀаьскхи буьсур бацар теша. Ас хаза кхаъ боккху хьуна. Тхуна хаза кхаъ, хьуна ирча кхаъ. Юьсур яц цунна хьан Россия. Хьан ФСБ юьсур яц цунна. Хьан ФСБ жоьпе озийр ю хьуна. Мегар ду, цундела хьайн свадьба в Малиновке санна, хьайн куй хийца мегар ду хьуна, Законна ичкерийца дӀакхийгӀа тӀаккха кханалам, может быть, дац. Цхьа преступление хьуна тӀехь яц, маьрша вегӀар ву хьо хьайн Нохчийчохь. Да доккха хӀума дац, нохчи ву бохуш болу нах, оцу гӀаскхашна Кремле уважительный и хӀума аша дича, цӀо тамашийна ца кхаъ веана, Ахмат сила бохуш. ХӀара ву Путине царна вега. Да дала шу аьнна, дала. КӀентий ду шу. Так, Россия сдох, концерт. Гибнёвый шнырь, Россия сдохла, Путин, нелюдь, гибня всех видов, усохните. Аслан, дай мне модера на сегодня. Так, хӀара концерт дӀавахийта хӀара шен российский каналаш тӀехь йиш бахьа вара. Под-русски зашёл Аслан, араваккха, вай секрет сервисин, вай секретная служба ден, цуьнга дӀаелли-кх вай. Секретная служба дӀаелла-кх цуьнан гӀуллакх дуй. Ере, они фантазёр. ГӀолла воккха фантазёр вац цхьаъ. ДӀавала, дӀавала, дӀавала. Так, Аслан, я думаю, надо уже подавать в суд на ФРФ и требовать репараций и выгнать всех гауляйтеров и кровь пролитой земли. Да, Эд, полностью с тобой согласен. К большому сожалению, очень мало людей занимаются этим вопросом. Точнее, почти никто этим не занимается. Вот как-то так, Леон. К большому сожалению. Сейчас идёт драчка за власть, за такую мнимую власть. Они рассчитывают, что они сменят, хоть стрим на чеченском, отвечу тебе. Они рассчитывают, что они сейчас сместят Кадырова, и вот эти стопроцентно подрусские будут сейчас захватывать все миллионы, миллиарды, которые Кадыров наворовал, и рассчитывают уйти от ответственности за то, что они сделали ранее. Но, Деон, я сомневаюсь, что у них это удастся. Так, недостаточно быть умным, надо использовать этот ум для своего народа. Абсолютно, Нохчи. Совершенно верно, Деон. Дукха ма бу гӀаскхашна юкъахь профессорш болуш. По-русски ву Аслан, он не нохчи, да, нохчи ма вацара иза. Цундела вахийтара иза. Свадьба Малиновки, чё, тов? Ты скорее реалистичный. Так. Дай Аллах, чтобы война закончилась и всё было хорошо. Дай Аллах, чтобы победой она закончилась. Так. Так, вай долчохь кхоъ буьйса ю, хьан видео гина цуьнга сатуьйсуш Ӏаш вара. Хьамза, цара оцу вукху канал тӀехь заблокировать дина сан, бан тоьхна цара суна. Масийтта яра цара бан, хӀинца банна, стрим ян йиш йоцуш. Со кхиара анонс ян, а юха цул тӀаьхьа еккха суна заблокирован аьлла. Иштта, цундела пока окху тӀехь хир ю шуна сан стримаш, TikTok чохь хир ю, YouTube чохь хир ю. Хьамза, хьо-м TikTok чохь вара. Аса хӀара юьйцуш ву со. Уже запутался, дела. Так. Контент. Дела ву. Дийца а гӀертий, цхьа жа умный а хеташ, аша аналитикаш хеташ, боккъала шайн хьекъал ду моьтту шуна, моьттий? Шу гӀазкхаша дойлчу дуьйна дӀа хаа мегар ду шу хьекъал доций. Шу гӀазкхаша дойлчу дуьйна дӀа. Шу не просто шайн къоман мостагӀий ду шу, шайн дуьхьа, шайна йош йолу ши сом бахьана. Шу просто хьекъал ца хилар, шу геополитик, цхьа а политик шуна ца хаар. И ду-кх элементарно, кхета шу мел говза ду, мел хьекъал, мел корматалла йолуш ду шу. Аслан, что вы думаете о Великобритании? В смысле, что я думаю? Как о Великой Британии я о ней думаю. Что ещё? Очень такой большой вопрос. Я уже на этот подписался. Отлично. Отлично. Аслан, тӀаккха модер ваунас. Да, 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 хьам дийциг, циг да. Дац. Так, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Галант. ХӀумма дуй, могуш Ӏаш дуй, дика Ӏаш ду, Далла бу хастам. Шу муха Ӏаш ду? США и Англия — это левая и правая рука. А кто из них правая, Эдди? Валлахи, мне вонели бы от самого себя, чем я кричал бы: «Ахмат сила!» Как может чеченец, может быть, за русских? Бо Хьамзас. Бакъ ду-кх. Совершенно верно. Тузик хӀунда ца вур бо блокировать? Ца бо цара уьш блокировать. Уьш новкъа бац, уьш церан нах бу, нах. Мел хала дора нохчичун тийша со кхеташ шуна. Валлахи, валлахи, цара дуьйцуш дерг, дин дуьйцуш, иштта цхьа хьийза а деш, вайн нохчашна товш долу хӀума а олуш олург. Церан цхьа юьхь, ши юьхь ма яц шуна. Церан 10, 30 юьхь ма ю шуна. О юкъе а ваьлла, хӀара дийца, хӀара кего волавелча бен кхетар волуш ма дац. Цхьа хӀума аьшпаш боттара, и вообще эхь лоруш дан а дац шуна церан. Кхийтий шу? Иза церан, наоборот, цхьа къонахалла, доьналла, цхьа гӀарчӀ алар ду шуна церан, аьшпаш боттар. Цундела церан чӀогӀа аьшпаш буьйцуш, чӀогӀа ледеш ду шуна вай. Цунах са а ца тоделла, кхуза охьахиъна Ӏаш ву шуна со. Сайн хуучу агӀор хӀара болх беш, хӀара болх бан я Ӏамийна а вац, я хууш вац. Сайн мнение шуьга просто дӀахаийта. Вай иштта Ӏеха ца дайта цаьрга. Аслан, ты не заметил, как ты вышел в эфир, все мусульманские вот эти блоги выползли из дырки, все начинают говорить, что Аслан Арцуев не прав, он не политик, он работает с русскими. Заметил, Аслан? А муьлш бу уьш, мусульманские? Бу уьш, хӀинца ас хӀун заметить дира, цхьана шина кӀирнах ас сацийнера эфир, цхьа, в силу определённых обстоятельств. Ой, дӀасоьцу цхьацца болу блогерш, дац? Юха ас ара а ву, ас цхьа видео йоккху. Сразу видео чу кхуссу. Цунна хаьа шуна ас ша вуьйций, мила вуьйцу, постоянно хьош ву и вайга, дац, конспектирование, дӀаязъеш Ӏаш ву. Дика шица хилларг а хир ву. Дац, цхьа хӀума хаа а муьлш, дац, шуна кӀад ца хаьа шуна, шуна вообще хӀума ца хаьа шуна. Шуш Дала даг тӀе печать тоьхнарш дуй, уьш ду шуна шу, шу Дала шуна цу суьйманах шу дохаделла дела, шу Ӏехаделла дела, шуна Дала цунах бекхам беш, шу бӀаьргаш дӀакъовлина. Шуна шаьш хьекъал долуш ду, может, шу дац шуна хьекъал. Просто суна и дийца ца лаьара, там, цхьа сий тӀе кхийдар санна ду и, ну, просто дац-кх шу и, реально. Шу и далахьарий, шу Кадыров велла гена даьлла дац шу хьекъал. Шуна хьагуш, хьал Ӏуьллуш, хьал капкан чохь Ӏуьллуш долу жижиг кусок ю, всё, кхин шуна гуш хӀума дац шу, цу оцу капканан тӀе кхетта шу. Гура буй боьгӀна бу, цу гуран тӀе кхетта, цу гуро шу лоцуш ду, лаьцна шу. Шу нохчийн къоман юкъахь гучудойла, шу мел верг мила ву хиъна тхуна. Полностью массаьрга, практически 100% аьлла йиш йолуш, шу шаверг вуйш ву. Шуна моьттарг цу Россия йисар ю, хӀинццалц йиса а юьйш, хӀинццалц кӀелхьар а йоккхуш, дуккха а хӀумаш дара Советский Союз юхуш хенахь, и хӀунда йисар хаьий шуна? Американцаша и юхаеш яцара шуна и цу хенахь Советский Союз. 91-чу шарахь и юхуш хенахь. Цу КГБ-но ша, цунах СССР, СНГ а йина, ша уже кӀел йисина дела, просто ход яра кхеш, хӀилла дара кховзадеш. Акхарна и хаьара шуна. Кхийтий шу, цундела кхара буза а бузийтина, хьовса а хьовсина, шайн ша долу хӀума нисса а дина, йикъ йисча агӀо, секретный шайн план яьккхина. Бжезинский чу а дуьйцу шуна иза, кхечара а дуьйцу шуна иза. Цу тӀехь бина боккха болх бу шуна. Цара Россия хӀинца дӀайоккхуш ю шуна. Шайн лаахь теша геополитикаш йойуш болу нах, шайн чӀогӀа хӀуманах кхеташ долу нах, шайн лаахь теша, шайн ца лаахь со ма теша. Но и хилара цхьа шеко яц шуна. Хьаледеш ду боху. Шу Шайн нафс олий бусалбачу наха, Ӏарбоша, нафс юй, цо Ӏехош ду-кх. Динена ахчанах Ӏеха а делла, вай бӀешерашкахь дайина долу гӀазкхашна шу служить дан дахар дуй, Ахмад Сила бохуш Ӏаш волу хьо вуй? Хьо варий, Ахмад Сила баьг? Собар дел, хӀинца харц ца алийта. Собар дел. А, дера вара, хьо вара Ахмад Сила бохуш Ӏаш вуй. Хьо санна берш буй, шу гӀазкхашна дохделла. Бакъ ма ду и дуй? Шу гӀазкхаш хир ма дацара, дацарий цара шуна ахча луш дацаре? Дацара. Шуна хаьа и, вайна хаьа и, хаьа? Дера Ӏуран нур хир дацара. Шайна цига ахча ца луш хилча шайна, шу уже кхечарна дохделла хир дара. Шайна ахча лучарна. Шу цхьа а принципаш яц. Шуна плевать ду. Шу, аш цу хӀуманна ойла а ца йо, ойла шуьца и хӀума дийца волавелча, аша и тергал а ца до. Аша олу, хьаяккха, Дела, киса дузи цунах олу аша. Цунах тӀе хӀума йогӀий. Всё, ца йогӀий, дӀаяккха, да, хӀун дан цунах олу. Но аша динарг инзаре доккха зе ду вай къоман. Вай история иштта оццул дац, открыто, нагло дегӀа а дойла, вай нохчашна дуьхьал летта бац. Лийтан, дегӀа а бийлан, всегда хилла а ду шу санна долу нах, шу дайша, вари дайша хилла хир бу уьш. Йийр ю ахь болх. Ахь болхаш яхьарий, дац. Хьайна вехха а вихха, гӀазкхаша схьа а валийна, охьавиллача йийр ю, хьо санна болчара дуй, гӀазкхашна бохк белларш буй, цара хьавалийча дийр ду. Кхин кӀад дийр дац, а дийр дац, о бийр бу, хӀинца шу болх. Дикка хьовсар тхо, дикка ладийгӀар оха шуьга. Дикка сатуьйгӀар оха. ХӀинца хӀара дуьне хьийзаш ду. Шу Дела вуй Кадыров. Цо аьлла бара цхьана воккха сагига: «ДагадогӀий, со керта ваьлча тохара цхьа Ӏеша ца дагӀийтина», аьлча. Аша цуьнга Ӏеша ца дагӀийтина, хьехо хилла я шен кертара ца дагӀийтина цо, ца со. ХӀара дуьне хьийзаш ма ду бара, боху Кадыровс цуьнга. Дера ду бара, боху цу воккха саг, хьийзаш а ду, саца а ца сеца. ХӀара хьийзаш а ду шуна, хӀара саца а ца сеца шуна. Аша йина йолу преступление ямартло ю и нохчийн къоман. Валлахи, законом, только по закону, аша динчул сов цхьа хӀума хир дац шуна. Но динчунах жоп дала дезар ду шуна. Нах байиний, валлахи, массара жоп дала дезар ма ду аша. Дала мукъалахь. И мы об этом позаботимся, дуьйм. Так, Чечня не Россия хьавеана, так, хьуна дӀалур вай, модератор, Чечня не Россия. Хьан хетар яц, цхьана шина-кхаа баттахь вай окху канал тӀехь хир ю шуна стримаш, массаьрга а хаам бу-кх шуна, вежарий. Так. Секрет сервис. Ас хьоьга постоянно лур яра хьуна, суна хьо вовшах валаре, суна хьо мила ву хааре. Цундела хала ма хета, ас, если что, дуй, постоянно хьоьга ца ялар. Са ситуациях кхета хьовсалаш дуй, со хӀара самберш бу шуна, Ахмат Псина бохуш берш бу шуна. Минутан бо ац, ах секундана моккхар вацара ас хӀинца хьоьга, кху чу хатӀ доццарш ца дийцича, со хьан ца вуьту, Дела де. Хьо олаг аьлла ваьлла хьо. За последние 400 лет Россия ни разу в истории добровольно не выполнила ни одну договорённость, которую подписала. Бен Ходжес, командующий армией США в Европе. Уьш гучубевлла вай къоман Дала дина доккха совгӀат ду, вай къам хьацӀанлур ду царех, Дала мукъалахь, Хьамзат. Нет худа без добра олуш цхьа хӀума ду гӀазкхаша. Вайн динарг-м доккха худа дара. Инзаре доккха зе ду вайн хилларг, амма цу оццул зенаш хиллешехь, вайн цунах пайда а баьлла. Вайга дийцина дагадогӀий шуна, вай цхьа хан йогӀур ю, лаьттахь Ӏуьллуш долу дашо а, хӀума ойвеш, и хьаэца а ца безаш. Но ца вашар дац и, хьаэца йистагӀа йоккхур ю и, тӀекховда а ца безаш, тӀе а ца кхочуш, не ца безаш, а тӀе а ца кхочуш, до того нравственно, морально чӀогӀа нислур ду вай къам. ДагадогӀий шуна и дийцина, и хан ю шуна вайн тӀекхочуш ерг. Кху дуьнен чохь вай пачхьалкх вай дӀахӀоттийначул тӀаьхьа, вайгахь долу паспорт дуй вай, нохчийн паспорт. Ниъ а кхара дӀасалуш долу сувенирный, боккъал долу вай нохчийн паспорт. Цу паспортца Практически муьлхха пачхьалкх безвизовый йиш хир ю шуна. И если мы добьёмся этого, а мы добьёмся этого, цхьа шеко йоцуш, вай гӀарчӀ аьлла хӀинца дӀагойтий, вайн чӀогӀа поддержка хир ю шуна. ХӀетта а вета а ситуаци керчар ю шуна. ХӀетта а вета а муьлххача а агӀо дерзача и керчар йолуш ю шуна. Вай маьрша довла, уже довла лара мегар ду шуна. При всём при том, что вай дойуш а ду, вайн еш хӀинца геноцид ю, кхузахь Европехь 420 тысяч ю. Вай цӀерачаьрга шайн аьтту болчо арадовла алара аша, хӀинца граница, хӀинца дӀакъевлина аьлла, тахана а хеза дац иза. Арадовла алара аша, цхьа де, ши де, кхаа дийнахь дӀакъовлар ю шуна, максимум кӀирнах дӀакъовла мега шуна и граница. Арадовлар шу, муха а, хӀуъа а дан я кӀелхьардовла хьовсар шу. Аравала аьтту боцург, чердак тӀехь землянка чохь, метке лежанка яй, землянки чохь лежанка яй. Кхечанхьа, цхьана агӀо боьрша сага хӀума къайлавала хьовса, жимма собар делаш. Цхьа жиммал вай хӀара уггар хала хан ю шуна, самое тёмное время перед рассветом олу. ХӀинца уггара хала хан ю хӀара. Но вайн сатосуш ду шуна. Вай я мел долу население юй, социально обеспеченный хир ду шуна. Вай берашна, бери берашна гӀаскхаш выплачивать йийр ю шуна. Выплачивать йийр ю шуна, цаьргара цу ахчан дуьхьал вай лач хьаоьцур ду шуна. Иза а хир долуш ду шуна. Россия кхин дуьнен чохь кхин дош долуш хир яц шуна. Совет Безопасности ООН постоянный член и кхин хир йолуш яц шуна. Навеки вечная аьркъа хуьлуш ю шуна Россия. Цо атомный бомба хӀинца туху-кх, и шена уже дой гуш ма ю, и хууш ма дуй цунна. Цо и атомный бомба туху-кх, цунна сразу же юхатухур ю шуна. Цхьаъ тухур яц, масийтта тухур ю шуна. Может, Москва чу ца тоха мега, ну, Кремль чохь Путине хила, Кремль чу, цу чу тухур ю. Цундела Москва вега, хӀара уггар хала хан ю шуна хӀинца тӀекхочуш. Но цул тӀаьхьа и хан юй, вай образованный долуш, дуьнен тӀехь бел болу матташ хууш, вай таро йолуш, вай мел вийна волу сагана компенсаци лур ду шуна. Вай мел волу тӀемалочун, доьзалшна, и байъина болу тӀемалошна, царна, вай защитникаш буй, тӀемаш бина болу нах, царна пособиш хир ду шуна. Уьш беллача, уьш хӀинца дӀакхелхинаша я къанбелла уьш дӀабойлча, церан берашна, церан берийн берашна, до внуков, царна компенсацеш туьйсуш, пособеш, ну и социальный выплаташ еш, лаьттар ду шуна. Цхьа шеко яц шуна цу тӀехь. Газ а, свет а, налоговый, полный каникулаш хир ю шуна. На какое-то время, всё время ца хилахь, кхаа шарна, пхеа шарна, полностью адам чу са даллалц. Динен тӀехь мел йолу вай мохк мукъа а баьлла, вай охьахевшинчул тӀаьхьа, и кровопийца юй, Ахмат Псина бохуш Ӏаш берш санна берш, и побрал ФСБ, и кровопийца вай махка чуьра эрма йоьллачул тӀаьхьа вайн чу инвестицеш йогӀур ю шуна. Дуьнен тӀехь мел долу вай натовский база хир ю шуна Кавказехь. Нохчийчохь хилча, Грузияхь юй, Нохчийчохь хилча, вообще вай безопасности 100 шарахь вай латта тӀехь тӀом ца беш деха, и цель ю-кх вай, хӀоттае йиш. Как минимум один век без войны. Дала мукъалахь, кхин вообще хир боцуш, но хӀара тӀаьххьара тӀом бара-кх вай бинарг. Вай Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, иштта ду шу комментареш юьйцу ас, иштта как сайна хьагуш долу картина дуьйцу ас. Цхьа шо даьлча, ши шо даьлча, хир долуш хӀумаш ду шуна ас дуьйцург. Кхо шо даьлча, Дала мукъалахь. Но вай единый хила дезаш ду шуна. ХӀара буй санна вай гӀарчӀаьлла хила дезаш ду шуна. ИгӀа а ца дойтуш, разный проповедникаш бу бохурш ши, нохчий боцучаьрга вообще ладугӀа а ца дезаш шуна, цхьацца проповедникаш бу-кх вайн, суьйли, кхиберш, кхиберш, вообще ла а ма дугӀу, юххе а ма битталаш уьш. Уьш россиянаш бу шуна. Уьш суьйли бу баьлла аьлла ца боху ас. Вай Нохчийчохь бу, вай нах. Вай гражданаш ду, суьйли, кхечу къаьмнаш, кхечу къаьмнаш. Уьш бац буьйцурш. Россиянаш бу ас буьйцурш. Россиянашка ла а ца дуьйгӀуша, и даже нохчий мотт буьйцурш вайн юкъахь берш буй, царех а чӀогӀа внимательно хьо шара, мича вуьйцуш ву, кху хӀун боху, кхуьнан хӀун программа ю. ХӀинца гой шуна, оккхал болу, уьш бара, муьлш бохуш, проповедникаш охьахевшина. Цкъа Къуръан дешна бац уьш, я цхьа Ӏилма долуш, образование йолуш бац уьш, религиозный, дукха берш. Охьаховший дин дуьйцуш проповедник волуш санна. И раз в один кон они все исчезли. О кхаа шарахьа соьга комментареш чу язъеш. Вуна динарг ма ву, важа ма ву, хьо вуна, хьо ваийтан ву, хьо хӀара ву бохуш. И хӀумаш дийцан болу наха хӀинца дӀасоьцу. Хеш бац. ХӀунда хуьлу иштта? Хуьлуш ма дац и. Так не бывает, хьо цхьанна связан, хьо цхьа проект ваца. Хьо маьрша саг валахьа, и со чу вулли кхузара Ӏедало дӀа а виган. Шун первый хуур ду шуна, хӀунда аьлча ас орца дуьйгӀур ду, ас кхайкхийр ду, хӀунда аьлча сан вага хӀума дац. Со цхьанна гӀазкхий спецслужба связанный вац, кхарам со вуллар вац чу, велча а боху ас. Велча. ТӀап олий дӀабой. Хьал Халитов вара Турцехь охьахиъна Ӏаш цхьа хӀума ду, тӀап аьлла сеца. Хьо маьрша саг хилча хенахь хьайн Турцино запретить дича, дӀагӀо кхечу махка. ДӀагӀо кхеча, ас дийр ду иза. Кху Германино суна ца мега аьлла суна запрет ло, то йиш ма ю кхеран карахь, кхеран низам кӀелахь дехаш ма дуй вай шадерш, кхузахь бехаш берш. Со кхечу махка дӀа а вахана, я продолжу. Со-м со ца вац, но кхеран ас нарушение ца йо, свобода слова ю, цундела кхара суна мешать ца до. Наоборот, спасибо боху. Давай хьайн болх хьабе полный вперёд. Кхетий шу? Цундела вай кхета деза вай мича догӀуш ду. Вай территориально вай Европа ю. И бохург дац вай бусалба хила ца деза боху. Косово ю бусалба. Испания ю. Дуккха кху Европехь, массо а пачхьалкхашкахь дуккха бусалба нах бу. Ну вай государство дӀахӀоттича, как, допустим, как большая мега организация, корпорация санна, йоккха организация ю. Цу организаци чохь спецслужбаш хила еза, полици хила еза, прокуратура хила еза, депутаташ хила беза закон принимать деш, и шадерг контролировать деш, президент хила веза, кхел еш, суьдхой хила беза. Оцу чохь шайн бусалба дин дийшачо оцу нохчаша коррупци а йоцуш, цӀена дера шен дуьхьа цӀеннаш буьйцу шуна ас, не хӀинца берш ахчанаш лачкъа баьхкина берш. Туда идут, чтобы грабить. Цхьа а къоман дуьхьа сагатдеш ца вуй цига. Лачкъадан вуйта, лачкъадай катухий вуйта шу. А вай маьрша хилча, вай хир ма ю и пачхьалкх. ТӀаккха цу чохь и дин леладан маьрша, кхин маьрша ву кху дуьнен чохь нохчийчунна шен дин леладан кхин маьрша мичахь хир ю? Кху Германино цхьанна а салафиттиг, цхьанна а хабашиттиг, цхьанна а ваххабиттиг хӀума бохуш дац. Хьайна ма-тов ламаз де, твоя свобода заканчивается там, где начинается свобода другого человека. Всё, цу тӀе дӀачекхйолу хьан свобода. Цуьнан свобода ахь затронуть ма йинехь. Цу, и ахь трогать ца йой, хьайна луъучу агӀор ламаз де боху кхара. Хьайна луъург де, хьайна лаахь де, хьайна ца лаахь ма де, хьайна лаахь Ӏуьнкар ватти, хьайн шина лерга тӀехь латта. Новкъарло ма е. ТӀаккха кхара оццул вай и лог магича хилча, кхуза охьахевшина окху наха. И къамелаш деш хилча, шайн Нохчийчохь хьан Ӏедал нохчий хилча, хьан депутаташ нохчий хилча, хьан полици нохчий хилча, хьан президент нохчий хилча, оцо магийтар дац и тӀаккха. Маьрша а хилча, независимый, свободный хилча, тӀаккха хьайн леладе хьайн дин. Просто и динна до того цӀена хӀума ду и, и политика до того боьха хӀума ду и. И динний, политики и ца еш, хьайн Далла Ӏамал еш, хьайн вагӀа, всё, цхьа а проблема ма яц, хьо санна ларийр волуш цхьа хӀума ма дац, хьайн полици, ну, хьайн арми, ну, хьайн Ӏедало санна, цхьаммо ларийр ма дац. Ша дерш цхьа нохчий ма ду вай. Кадыровара санна ма бацара вай Ичкерийчу болуш хенахь. Бацарий, муьлхха а чу, хьайн уьш йолу справкана чу ваха, цхьа а коррупци а яц. Коррупци яра на местах по мелкому. Даже, может быть, и наверху яц аьлча харц хир ду. Но хӀинца дерг ма дацари, хӀинца коррупци яц, хӀинца церан система ю, церан коррупци система, это закон ду церан. Уже так это обстоит дела. Цундела вай иштта хир долуш ду хьал. Но для этого вай я понимание хила еза цу хӀуманна, вай кхета деза цу хӀуманах. И ду шадерг, кхин хӀума дац. Дуьнен чохь пачхьалкхаш хуьлуш хенахь развитие хилла. Вай я всегда демократи хилла ю. Кхечу махкашкахь, Ӏарбош болчу махкашкахь, кхечу махкашкахь, адамо адам шена плен хьа а лоций тӀом бой, я вуйди базарахь эца а оьций, шена ваца а веш, шена хьал сахарный тростник лелайойтуш, кхин леладойтуш, кхин леладойтуш, белхаш бойтар. Нохчо цкъа а ца лелавина раб, я шаьш ца хилла лай. Элий ца хилла нохчий, лай ца хилла. ХӀунда ца хилла? Ша верг а на равных волу де. Ша верг а элий хилла, ша верг а генерал хилла. И бохург дац хьанал вай лакхара хӀитта деза. Дац, нохчий дара аьлла вай лакхара хӀитто ца деза. Но вай цхьаннел лахара хила ца деза. И ду главнинарг. Цхьанна сагал вай лахара дац. Цхьаннина вай куралла шийр яц. И ма ду нохчий черта. И ма ду вай нохчашна юкъахь къонах олуш долу хӀума. Да ма ду вай массарна ма хаьа иза. Ахь гӀийланиг охьатаӀа вахь, хьуна къонах эр дац цхьаммо цкъа а. Мел чӀогӀа таро йолуш валахь, хьо мел чӀогӀа буй тухуш валахь, эр дац. Иза вайна хууш ду. Цундела вай развитица хӀара дуьне тӀехкхиъна вайна. Демократи даьлла хӀара дуьне. Демократи бохург къомо решать до бохург ду. ТӀаккха и демократи просто къомо решать дар ду. И доцург дуьнено шайна юкъехь дукха тӀемаш бина, миллионами, десятками, сотнями миллионов адамаш дайа кху наха вовшашна тӀемаш беш. Бусалба нах а царна юкъахь хилла-м хилла, но в основном бусалба нах ца хилла передовой берш. ХӀара Англи, Америка, Европа и хилла передовой. Цундела основной тӀемаш бинарг хӀара Европа ю. ХӀунда аьлча хӀара передовойчара шайн герзаш хиларе терра, шайн интересаш хиларе терра баккхий тӀемаш бина. Кхара и оцу хӀуманна тӀехь шаьш кхета а кхетта, ва, вай оккхал, вай дайа, вай кхачалур ма ду. Дуьнен юкъара низам кхолла деза вай аьлла, дуьнен юкъара низам кхоьллина, дуьххьара кхоьллинарг Лига наций олуш организаци кхоьллина. Хьалха а хилла уьш, дипломатический отношенеш хилла, шайна юкъе дов даьллачу хенахь тӀом ца беш, и хӀума дӀадерзадан хьовсуш хилла. Это нормально, это умно, это мудро, тӀом ца беш дӀадерзадар. ТӀом бича вийр ма хуьлу, цунах зийр ду массо а агӀор хуьлуш дерг. ТӀаккха бовлаш, второй тӀаме кхаьчча, второй мировой, шолгӀа дуьнен юкъара тӀаме кхаьчча. ТӀаккха и тӀом дӀабаьлча ООН кхоьллина, Лига наций не сработала. Хотя много она помогала. Юха ООН кхоьллинчул тӀаьхьа хӀинца мел хуьлу 80 шарахь лаьттина и ООН. ТӀемаш хилла дуьнен чохь. Дуьнен юкъара тӀом ца хилла. Мелкий цхьацца хӀумаш хилла. Дуьнен юкъара миллионами вовшашна нах ла а леш, тӀемаш беш, иштта ца хилла. ТӀаккха и система дуьнен чохь кхоллалуш ю, так устроен мир. Лаьа вайна и ца лаьа, и иштта ду иза. ТӀаккха окху чуьра хьо араваьллачу хенахь, арахь долу дуьне, хьуна лаахь а ца лаахь а, январь бу-кх вайна арахь. ТӀедогӀуш догӀа хуьлура я ло хуьлура. Это действительность. Хочешь ты с этим, не хочешь, ты должен с этим считаться. Хьан дан дац? Дац и? Дац. И доций, а преступление ма йинехь гойтур ю. Иза шена ца дайта Путино, шен арми тӀера личкаш хьа а йохуш, опознавательная Россия аьлла знакаш тӀера хьа а йохуш. Это у нас военторги купили, это добровольцы бегӀар. ХӀара дин дуьне шех дийла а деш. Потому что он тоже считается с международным правом. Потому что это реальность. Цунна дан дац а считаться ца дича. ТӀаккха вай цу Россица лара ца луш, о 400 шарахь дохкуш долу дуьнега вызов бросить йо вай. Хорошо, йо вай бросить и вызов. А хӀун до вай взамен предложить? Юй вай концепция, что шадолу дуьне вайн хьан тӀедоьжна? Яц. Концепция яц, хуьлийла а дац, новую параллельную цивилизацию построить вай елур яц. Кхийтий шу? Так, стаханлерчу на 23-й год иштта ду картина дуьнен чохь. Политика — искусство возможного олу. ТӀаккха хьан йолу тарони, хьан йолу действительности дӀа а са а хьожий, ты создаёшь государство. ТӀаккха вот вай и кхуллуш йолу государство, и самый диканиг кхолла еза, нехан ошибкаш учитывать еш. Не через Россию мы должны с Западом, с миром говорить, с Америкой и с Англией. Не через Турцию мы должны с ними говорить. Не через кого-либо. Ваьш напрямую. Вай Абдурахман Автарханов вара, Дала декъал войла. Кхуза Мюнхенехь дӀавоьллина ву, кхуза Германия. Цо йина вайна цӀе ю. Один из победителей Советского Союза и Абдурахман Автарханов ву. Дала сий дойла цуьнан. Дала гечдойла цунна, Дала декъал войла. Иза вай Ӏамо везаш ву школехь берашна. ТӀаккха вайца американцаш дика бу. Ну, они, конечно, кхин нах бу уьш, вай санна нах бац уьш, вай йолу понятие яц церан. Но общечеловеческий вай цхьатерра ю. Свобода, гуманизм адамал, шадолу хӀума, бакъонаш, правовая сторона. И шадолу хӀума цу сага дӀагайтина. Ша нохчий нормально нах буй, образованный, высокоинтеллектуальный, феномен хила ма ву иза, дика ду и феномен нисвелла. Не среднячок, а такой гӀарчӀ хила. И вот благодаря этому вай цӀе ю, вай англиц, вай америкиц, европец, метташ хууш, дуьнен тӀехь мел болу мотт хууш къам ма ду вай. Представьте, вайн хин йолу взрыв, подъём экономический, потенциальный. Вай потенциал просто взрывной ю, атомный потенциал йолуш ду вай къам. Валлахи, преувеличение ма яц. Делан даш просто цхьа ради даздай, хаздай дуьйцуш ма дац ас. Вай цхьа нохчий ду, вай просто кхетам берг ду ас боху. Преувеличение ма яц ас юьйцург. Дег дукха долу картинар ду. 420 тысяч, 420 эзар нохчий ву Европехь. Хьаоьхуш бу хӀора дийнахь хьаоьхуш, арабуьйлуш, кӀелхьарбуьйлуш, Турци дӀаоьхуш, Казахстане дӀаоьхуш. Массанхьа бу. Иорданера нохчий, вай нохчий ма буй уьш. Уьш гражданаш, кхин страна бу уьш, конечно. Но уьш вай санна нохчий бу уьш. Шайн тайпа, тукхам долуш, шайн цӀа нах болуш. Сирехь бу нохчий, Турцехь бу нохчий. Нохчий мотт хууш цхьа биснарш, нохчий мотт ца хуурша, вай хьан цӀа а бохуш, лела безар бу. А церан Ӏарбо гӀиллакхаш хир ду, цхьаъ Америкехь Ӏийна хир ву, важа Африкехь Ӏийна хир ву, важа Ӏаьржа чкъор долуш хила мега шуна нохчий. Хезий шуна, иштта нохчий хила мега шуна. Нохчий зуда яьлла, Ӏаьржа зуда яьлла нохчичо. Ва иза вай нохчий ма ву иза. Ни расово, ни религиозно, ни по национальному признаку вай уьш бекъа йиш яц. ТӀаккха вайн чу разный ахчанаш дахьаш нах богӀур бу. Американцаш богӀур бу, японцаш богӀур бу, немцаш богӀур бу, французаш богӀур бу, инвестицеш я. Вайн дуккха полезный ископаемыйш ю, вайн прекрасный курортный, супер хаза меттигаш ю. Кадыров вара цхьа курорте гӀерташ. Ну, цуьнга ялур ма яц. Он оццул кхин хьекъал доцуш, или он деньги отмывал, я не знаю. Кхин объяснение яц цунна. Он не мог не понимать, цига цхьа а турист вогӀур воций, цхьа а шен аьшпаш ша тийша а тешна, цо и ца динехь. Я шайна просто ца даьа цара цигахь. Путин веача, цунна лийжаш хахка меттиг цо ца йинехь. Кхин объяснение яц цунна. Но это будет ерунда по сравнению с тем, как мы сделаем. Вай море бац пока. А вай лаьмнаш ду, горнолыжный меттигаш, садаӀа меттигаш. Кхузахь Швейцария, Австрия, цхьацца нах хилла-кх со, и горные лыжные меттигаш. Просто великолепные места. Вайнаш кхин а чӀогӀа хаза ю. Вай лаьмнашкахула лелла болу, наха дийцина-кх соьга. Кхузахь меттигаш а гина царна, цӀера а гина. Вайнаш 100 раз хаза ю. Цундела вай кхета а кхетта оцу хӀуманах. Цхьа а тӀом ца беш, вай тӀом бан беза, вай хӀара дан деза, вай батальонаш вовшахтоха еза, ца еза, батальонаш тӀом бан тухуш яц. Моттарш, вай цӀерачарна проблемаш хуьлу цунах. Шена гондахь, шена цхьа защита еш, цхьа давление, цхьа кхеро, я цхьана хӀуманна леладо хир ду, я не понимаю просто. ХӀуьттаренна деш и дац, я кхин цхьа рациональный цунах. Шен личный пайда хир бу-кх цигахь, кхин цунна гуш дац. Ну, вай иштта объяснить дина, кхета а кхетта дуьнене, орца де, вай лартӀахь лела а хууш, кхузахь вай цхьа Ӏедал ду бохуш, нах Ӏаш а болуш, даларе, вайга хӀинца один за одним нах арабалур бара шуна Нохчийчуьра, спасать балур бара шуна. Оха 22 шарахь кхузахь болх бинехьара, дуй, в этом направлении. Ас тоьшалла до, хьан чу ваийта аьлча, хьан чу ваийтар вара шуна. И механизм разработать ца йина-кх вай хӀинца а. Кхийтий шу? Сразу правительстве границехь верг, хьан вогӀуш вуй, мичахь ву, мила ву, хьан чу вогӀуш вуй, окхунах жоп лой, хьан чу ваийта, бохуш. Мы могли бы этого добиться в особом порядке. Кхийтий шу, хӀинца украинцашна ма яра без визы, Грузи чу байдалан дагадогӀий шуна, безвиз Грузи, я и для Северного Кавказа аьлла гуьржаша цхьа ходеш, цхьа хӀума лелийна. Иштта вай хьан чу бала бан йиш яра шуна. Справкаш яздеш, кехаташ яздеш, хьан чу йо вала бохуш. Мы этого даже не можем сделать. Вай тӀемалоша-м тӀемаш бина, цхьа хӀума кхоа а ца деш, шайн синош дӀа а луш, къомо, махкано, кхуза арабаьккхинчара цхьа хӀума ца дина. КӀезиг хӀума дина, цхьа хӀума ца дина аьлча нийса дац. ЧӀогӀа кӀезиг хӀума дина. Царна цӀа дохьуьйтуш долу ахча-м диъна кхузахь болчара. Амма тӀемалошна цӀа дохьуьйтуш долу ахча дуй, и-м диъна, кхин хӀума-м ца дина. Цундела вай оцунах кхета а кхетта, цхьа де-се ца лестадойтуш вай, нисса новкъа тӀехь дӀадаха деза. Дала мукъалахь, шадерг а дика хир ду. Дала мукъалахь, комментареш юьйшу аса цхьа жима. Так. Полезные идиоты нам говорят, что мы завидовали Тузику из-за того, что у него подписчиков много. Их ему дали Навальный, Шевченко, Лорд, Кадыров, Джамбокс и так далее. Они нохчи. Абсолютно верно. Чечня не Россия. Чечня не Россия. Ас хьо модер ма вир. Ца вир. Вир. Просто гуш вац со. Пока ещё не дошёл я. Так. Аслан, им нужен шариат, им нужен мусульманское законное, так сказать, как в Афганистане, например, как Сирия, как в Палестине. Все эти законы, все эти методы хотят устроить над чеченцами. Да? Они этого хотят. Хотеть ца до конца. Они просто выполняют программу, обманывают людей. Простой, на, и лохцуна. Обратите внимание, все блогеры фашистской Российской Федерации ищут, чтобы как-то задеть Аслана. Аслан бьёт дипломатично в десятку. Вот поэтому они, блогеры фашистской Российской Федерации, не нравится то, что делает Аслан, бо Эд Мамедов. Эд, ну, пошли они к чёрту, да. Аслан, я даже был от Гамбурга в 70 километрах. Очень приятно. Даже мне было очень жаль, что не смог выйти на связь, Аслан. ХӀума дацарам секрет. Гур ду вай, наш лам тӀехь Ӏийр ду вай. Даже родителям не говорят, где вы прячетесь. Не говорите, где вы прячетесь. Не говоря о друзьях. Украина будет для вас последнее пристанище, да, лардойла шу. Иза мобилизация ечаьрга дуьйцуш ду шуна Аслан Лорсо. Аслан Лорсо. Аслан, вай цӀа дукха Дала мукъалахь. Дала Ӏалаш войла, нохчи. ТӀаккха хӀинца уже цӀа а ваха хьа аьлла хилча, хӀара Human Rights Center Ичкерия канал хьажалой без проблем Россия лаьттача йолуш, настройка Россия йолуш. И аьлла аьтту хир бара. Дала мукъалахь, Аслан, всё будет Ичкерия. Предателям ихним поколение, пожалуйста, покиньте в Чечне. Если не покинете, придётся покинуть. Дукха, Аслан, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Цу хенахь хилла коррупционераш хӀинца а дийравина уллехь бу, цхьаъ царех Хамбиев ву. Последние эфиры были почти по 200 человек, поэтому они испугались и жалобами забросали. Аслан, ты читал Паула Коэльо «Пятая гора»? Нет, Вован, не читал. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, Муслим. Так, так, так. Аслан, сегодня разговаривал с нохчи из Турции, настоящий нохчи, и очень недоволен арабизированием наших. Я даже удивилась. ДугӀарш, цӀерш и так далее, особенно вайнаш, Ӏарбошка маре эгӀар, он больше нохчи, чем мы. Ну, не мы, там про некоторых он говорит. Турция чӀогӀа положение дика яцара, хӀинца жим тоца елла, нохчи ассимилировать бира туркаш конкретно, нохчи мотт ца Ӏамбойтуш. Но хӀинца хийца ца елла ситуация. Аслан, израильский журналисто бахара Африкера беженцаша Нохчийчу бахийта беза аьлла. Вайна хӀун дан бохкуьйту дела, оццул йолу жима республики, йоккха Африкера вайна ца бахкийча, кхин бахийта меттиг бац. Дела ма бахкийта вайна беженцаш. Вай ваьш ду беженцаш дуй лелаш. Пока аьтту бац вай, дика метта даьккхина ван вуьш, тӀаккха Пожалуйста, шен лугӀург. Вайга тӀелацалуш, вайга тӀелоцур ву-кх вай. Со хуьлу кош тӀехь сих-сих боху. Так, ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Так, не было бы счастья, да несчастье помогло Богу. Да, за последний год у чеченцев по надуманным предлогам забрали 147 документов. Франция. Европейцы ненавидят нас по религиозным соображениям. Абсолютно не так, Роман. Абсолютно не так. Охьаховший, хӀинца вай митинг ю, хӀинца митингина товар Берлинехь. Берлинехь ю, Парижехь. Барт маршо юкъара ю цхьа накъост. Цо дӀа а хӀуттий, ва ислама бохуш мохь хьоькху. А хӀинца къамел до, что барт маршо, ну, раскачать йина ситуация. Типа, Ичкерица долу гӀуллакх. Ичкерица Ӏа болуш ма вацара, суна Ӏа гина ма вац. Я свидетельствую, суна гина бацара, Ичкери хӀума уничтожить ян гӀерташ бара. Ичкери дош, Ичкери герб, и шадерг тагут ду, иза мегаш дац, дӀадаккха и баьхна. Со свидетель ву-кх цу хӀуманна. И они сейчас рассказывают такие вещи. Цундела догӀу, Франция, кхуза Германия, дуккха ГРУ беллой бу, ФСБ беллой бу, мотт бетташ, царна тӀе болх беш. ТӀаккха цу наха вай нохчий кхин а хӀун до? Со цӀа воьду, со хьан вогӀу, я друг хуьлу кадыровец, я связехь хуьлу шена цӀа вахча меттигаш чу а волий лайкаш хӀиттайо, я кхин до. ТӀаккха кхузахь болх беш ма юй система. Раз олий, хьо выявить во, сразу хьуна тӀе ца богӀуш, сразу хӀума ца олу, ан дӀадуьллу кхара. Придёт время. Вот сейчас время пришло. Да, деза аьлла ца боху ас и 147 Ӏа дуьйцуш долу документаш аьлла. Но ша вега бехк боцуш да ду аьлча, со тешар вацара-кх, например. А вайга и кеча хьа ца дахийта, и чу бохуш берш чу баккхийта, вай общество ларъян еза, цӀанъян еза, контроль латто еза кху тӀехь. Вай и ца латтайо, вай гӀаскхашна тӀе болх бе хьайга аьлча, ахь Ӏедале дӀааьлча, чуть ли не хьо мотт йогӀург ву кхара. Вай? Во. ТӀаккха, конечно, вай, я спасся, со кӀелхьарваьлла, со Европе хьакхаьчча, сан дика ду, дальше хоть трава не расти бохуш вай Ӏаш хилча, цунах хӀокху ма ца волу, нах. Вай гражданство, гражданское общество ялахь, вай цхьа нохчий далахь, хьайн семьярий, хьайн тайпаний, хьайн юьртарий, дальше аравала веза, бала кхаьча беза цу хӀуманна. А вай дӀаяккха а да, са товделла, суна позитив хьаелла, со кхуза хьакхаьчча, суна квартира хьаелла, всё, со вехаш ву, и всё, пол бац, кокон чохь дӀакъовлуш болу бабочка санна, иштта дӀа а къовлой, цига чохь шен веха. ТӀаккха хьан доху кхара цхьаннара? Хьо Ӏад Ӏаш хилча, вай Ӏад Ӏийра, гӀаьскхи ма бац, Ӏаш гӀаьскхашна тӀе болх беш берш, миллионами долларов цара ахчанаш чу а детташ, кхуза Европе ахчанаш хьа а кхоьчуш, бойчу вайн дуьхьал болх ма бу, миллионами долларов. ТӀаккха хуьлу кхунах результат, церан хуьлу, вай ца хуьлу, потому что вай хӀума деш дац. Аслан, я не имел в виду, что мы дома. А, кхийтар со, тӀаккха мегар ду нохчий. Так. А ю вай олу, вай европейцы нас ненавидят по религиозным соображениям. Он любит тебя или не любит, не имеет значения. Имеет значение, церан конституци тӀехь хӀун яздина ду, церан закон тӀехь хӀун ду. Хьоьга хьан дин леладан мегаш ду, и леладе тӀаккха. Нехан пространство нарушать ца еш. Хьайн нарушить дини закон, кхеле гӀо. Да, иногда, может быть, хьан полицица хӀума тасаделча, прокуратурица хӀума тасаделча, хьоьга харцо йийца мега. ТӀевеана ву, мотт ца хаьа, законаш ца хаьа, тӀаккха ахьа ма боху мусульманский, религиозный, нетерпимый хир бу, уйор, чуркаш ца езаш хир бу, хьал тӀебаьхкина ваша цхьа дикареш ю бохуш дац вайх, вай хӀумашех ца беша. Хир бу дера массанхьа. А вайга хьовсийша, YouTube чу вагӀойсина шуна гиний французаш вай нохча яздеш дерг, яздеш? Суна-м ца гина, я немча яздеш ца гина, кхел это плохой тон. Кхара охьахой, кафир, шуна яздинарг, боьха хӀумаш ю, хьожа йогӀуш хӀумаш ю, ей еза, кортош да деза, бехк боцуш волу учитель корта баьхкича хенахь. На нийса баьккхина, хӀара дина, важа дина бохуш, къамелаш деш. Это вай кхузахь ду шуна, ойла е шайн коьртаца. Шайн Нохчийчуьра тӀелаьцна болу шаьш бежанаш и къамелаш шайна цу чохь яздеш шайна хезча, мониторить деш, гӀазкхийн мотт хууш, нохчийн мотт хууш нах бу шуна. Суна нохчийн мотт буьйцуш, ингалс къомера нах бойсу-кх соьца нохчийн маттахь къамел деш. А французский хир бу аьлла, уверен ву-кх со. Французаш хир бу нохчийн мотт Ӏама а беш, хаа а хууш. Они работают, они смотрят и говорят: «ХӀара ву фашист». Фашизм ю-кх самый настоящий цу чохь, оцу интернет чохь, хӀинца дӀасоьцу ца мел а. Ну, хьал кадыровкинара и ФСБшникаша, хьал цӀера язъеш хӀинца Ӏаш ма буй. Уьш вай друзьях бу, Facebook чохь бу, Instagram чохь бу, TikTok чохь бу. А всё видно, друзья. Ма шадерг гуш ду шуна. Быстро вычисляют. Пошёл. Цундела религиозное соображение, хьайна цхьаммо претензии не доказать дай, суде ло. ГӀуллакх ца хуьлий, нах гулбан митинге. А яккха гӀуллакх хир дац, ва шаьш цхьаъ шу бохуш Ӏийра. Ну, это, во-первых, неграмотно, непрофессионально, а во-вторых, тӀаккха хьуна мегаш ду-кх иза, тӀаккха бороться деш дац, тӀаккха жаловаться ца деш, Ӏад веза. Хьо вац ас вуьйцург, вообще боху ас. Так. Кадыров из нохчий вац, он дагестанец, и поэтому он уничтожает чеченский народ. Он не дагестанец, он гӀаьскхи ву, казак ву. Казакаша виснарг ву иза, дуй. Хотя суьйли хила мега, сун казак ву олуш хеза. Вы помогаете тем, кто в трудном положении в Германии, ответь, пожалуйста. Я помогаю тем, чем могу, да, конечно же. Напиши мне, под каждым видео есть мой e-mail, напиши, и я тебе попробую помочь. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам. Так. Французы не обязаны нас любить. Сколько там людей, даже цыгане, они кормят. Абсолютно так. Абсолютно так. Вайн цхьа а саг вац обязанный, вай а дац цхьаннена обязанный. Но вай тӀедаьккхина хилча, вай цхьа декхар тӀелаьцна вайна. Всё. Куьг ма таӀдиний вай, тӀелаьцна тхо, вай дойда тхо, халла хьакхаьчча тхо кхузара. Всё. С тех пор вай царна уже договор кхочушдан дезаш ду вай. Нас французы уже кормят уже 20 лет. Абсолютно верно, Борз. Эц иштта дан деза къамел. Тхо хӀун яй, хӀорш декъаза хӀумаш юй, хӀорш мостагӀий юй, кафирш юй, кифирш юй, хӀорш юй бохуш. Цхьа декъаза къамелаш, цхьа мостагӀчун, муьжгичун, гӀаьскхичун деза къамелаш ца деш. Цхьацца болчара дуьйцу боху ас. Брат, я сужусь с властью Франции уже 7 лет, и они не соблюдают свои законы и наши права. Ну, продолжай, распространяй, привлекай, борись. Надо бороться. Мы давно живём в Франции, мы живём очень хорошо. Отлично, Борз. Вот. Так. Аслан, он три раза домой ездил. Он про наших говорил, говорит ещё, хотел, но как начал наших ребят в Украину отправлять, не хочет. И много из них разочаровались и больше не хотят домой. И мила ву теша, а вуьза? Мила ву теша? Французы, да, французы дарят чеченцам достойную жизнь, да. Вай цхьана дийнахь вьетнамаш арабехира. Бехира. Ну, цу хенахь, бакъдерг дийцича, вай Ӏедал ма дац и арабаьхнарш. Уьш гӀаьскхи Ӏедало арабаьхна бу, вай баьхна бац. Аслан, тӀом бина вуй хьо боху. ХӀун бара, хӀун боху ду, тӀом бина вуй боху, хӀун ду? Борз живёт очень хорошо, боху Берзо. Ты, наверное, живёшь в своей норе, боху Ибрагимс. Ибрахим, а ты не в норе живёшь, ты, наверное, там занимаешься общественной деятельностью, помогаешь людям и так далее. Аслан, хьо 6-го чубогӀучу хенахь мичахь вара хьо? 6 августа со цӀахь вара-кх. Хьала а вахана, личный группехь дӀа а кхетта, гӀала охьаван гӀерташ а вара. Суна тхан дай, тхан ден ненайиши тӀаьхьа а деана, лаца а лаьцна, со дӀавигара. Первый курс сайн университет чекхъяьккхина цӀа а веана, цу бӀаьста со цӀахь вара 6 августа, 6-го чубогӀуш. Юха со гӀала охьавахара, тхайчахь Умарца-Юьртара гӀала охьавахара со цигахь. Каравахара-кх со. Про него писали, что он из-за Кадырова ударил, из-за Путина. Газеты писали, пропаганда, обман только. Со ца кхийда гучу а бо. Так. Конечно, если ты как арабский террорист имидж сделал. Не знаю как, но во Франции мне нравится, бо Аслан лорцу. Вот и ду-кх правильно, нийснарг, да, цхьа хӀума то кхузахь ца тов хӀун ду. Ну, просто всё познаётся в сравнении. Конечно же, кхузахь кхара луш долу социалла хӀума яц. Халла сискал яьлла-кх цу социаллах. До того чӀогӀа нисдина ду и социал. Хьуна и нис цхьа хӀума совдолуьйтур доцуш. Но хьо вала ма ца волуьйту кхара, хьо опуститься ца дойту, цхьа копейка йоцуш, цхьа де хьала дан хӀума доцуш, тӀе а ца воккху. А жима вала а беш, цхьа жима хьо лело волахь, гӀар чӀоле дӀа а нисло шадерг а. Иштта хьал ду. Вай болх бан беза, социал тӀехь эца деза, деша деза, берашка дешийта деза, развиваться дан деза. ТӀаккха хьуна позитив ца ло, хьо цӀа вуьйда. Ну, тӀаккха олу: «Валлахи, ас дина хӀума ма дац. Валлахи, соьга баьхна-кх, хӀинца хаза мега-кх цунна». О, ма аьллехь ца дина, хӀан-хӀа, цхьа хӀума соьгара даьлла ма дац. Валлахи, со чӀогӀа чекхваьлла ма ву аьлла. Ахь со теша ма теша, сайга боьрша саг ву, со санна волу нохчичо, сайн къамел дича цхьана вачча а ма вац и, суна юххе хир ма ву и. Ас кеча яздо, ас гӀов йо, во къаьхьа де, ас саг бехк боцуш. Суна хьан до итт кеча, эццахь хӀумаш лечкъаш ву туьканаш чуьра, масийттаза хьалаьцна. Маццахь хӀара ду, хӀара ду, юха тӀаьхьа гучудолу, цӀа вахана лелла хилла. ТӀаккха ас боху, суна дагам ца догӀура и боху тӀаккха соьга. Айлар тӀехь ду иза. ТӀом бина вац со, дакъа лаьцна ву хьо. ТӀом бинарш Польшехь бу. Польшехь боцурш бу кху тӀом бина, мара дина Европехь бу хьуна, хьуна боллиг деза. ТӀом бина, хӀун баха, суна вообще несерьёзно и те, хьуна боллиг деза. Бин вайна юкъахь аьлла ша ду, просто айса динарг боху ас и дийца. Ваша маца дуьйна хьалехар бу цара, загранпаспорт доккхуш далахь, дӀагӀур вара со Нохчийчуьра. Загранпаспорт доккхуш доций ма хаьа вайна, тӀаккха хӀинца хӀара хан ю кхуна, хӀинца хӀара йолу хан юй, оцу хенахь ву аравала хӀара денош ду кхуна. Министр обороны Украины Алексей Резниковс кӀира элира ши-кхо де хьалха. Кхо-диъ де хьалха, перед Новым годом. Вот и ду-кх шуна, и дӀакъовлар йолуш ю граница. Загранпаспорт доккхуш дац, ну и ду-кх вайн гӀазкхаша деш дерг вай шуна. ГӀазкхашца вай дича, гӀазкхаша вай дойу, у нас нет гарантии безопасности никакой, пороховой бочки тӀехь ду-кх вай гӀазкхашца Ӏаш. Я живу в Германии, 9 лет работаю в дорожной сфере, живу очень хорошо. Вот, и ду дош. Мухьаммад, ассаламу алейкум, со ваша, Дала аьтту бойла. Ва алейкум ассалам. Массеран а бойла, Дела реза хуьйла, хьан а бойла Дала аьтту. Астагфируллах, так. Мне Германия дала то, что моя родина отобрала. Я благодарю за это. Вот, и ду-кх нийса. Ингушетия доккхур дуй те, Ингушетия. И ца хаьа суна, со ваша, со Ингушетия вац. Цхьа хӀума догӀу, и паспорт догӀуш задерживать бо боху. Иза хӀинца со кхеро ца дуьйцу ас, Просто суна хеза информация ю кхунна. За что купил, за то продаю. Паспорт хьаэца вахча, паспорт даккха тӀе ваханарг хьа а лийцина, сразу мобилизировать бина бохуш хезна суна. Дала Ӏалаш гӀо ма гӀо, доверенность даккхий. Цхьаъ кхинарг вахийта, желательно женского пола. Ингушетия доккху ца хаьа суна. Добрый вечер, добрый, Ольга, добрый. Я тоже работаю на двух работах, получила образование и учусь дальше. Сан йоӀ ю кхо, нохчи йоӀ. Молодец ю кхо тӀаккха. Вот. И ду-кх ас боху, вай нохчи йоӀарий, вай кӀенташалла деша лууш хуьлу-кх. И дац доккха хӀума. Доккха хӀума дац иза. Может быть так, что они не закроют, дабы опровергнуть информацию. Я не думаю, они могут и границ сразу дӀа ца къовла мега, хӀинца Алексей Резников бакъ дац и аьлларг. Но и мобилизация йолаелча адам додарг дуй хаьа царна. Они сейчас первые пробные яра цара йинарг. Ара а бохуьйтина, хӀумма а ца деш, Ӏад тӀера дӀакъовлар ю, дӀакъовлар яц бохуш, и хӀумаш дуьйцуш, вброс еш, чӀогӀа хила долуш Ӏедал ду, КГБ ю, и боьха организация ю. А хӀинца и дӀакъовлуш, и дозанаш дӀакъовлуш ма, шайн цхьа подготовительный болх хир ма буй, массанхьа беш. Цундела уьш бовдийта йиш яц церан. И нах арабовлийта, царна тӀам тӀе дӀабахийта ма беза уьш. ТӀаккха юха и бина кийчам бу. Может, на неделю отложат. Дуй цо и алар долуш. Но дӀа ца къовлуш Ӏийр бу аьлла ца хета суна всё равно. Так. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Аслан, ийс боху, так, граница закрывается. ДӀакъовлар ю боху шуна граница. ДӀакъовлар ю боху шуна. Дишни, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Дишни. Маршалла. Я живу в Казахстане, и здесь государство помогает во всём. Ирс я. Ассаламу алейкум. Я живу в Германии 7 лет, работаю, живу хорошо, но кийрат хьам ца ло кхара. Ва алейкум ассалам, чувал. Но это уже надо вопрос решать, дуй? Цигахь вай гӀалчу до начале, дуй? Начале самый главный наги вулуш йолу момент ю. Цу метте ахь шадерг дой, основание ахь ца лой отказ, тӀаккха чекхдолу. А цхьа жимма царна ахь повод елла, цхьа жимма зацепка хуьлий царна, тӀаккха тем более, хӀинца 7 шо хьалха бо, 7 шо хьалха муха дара вай хьал. ХӀинца со хьавеана хан суна дагайо, Сирияхь как раз тӀом баьлла хан ю, Сирия дӀаоьхуш бу, ша верг террорист ву, каратист ву, де бу, ву, короче, тӀаккха чӀогӀа дика яцара кхой положение. ХӀинца Дала мукъалахь хийцалуш ю. ХӀинца вайн террористаш баьхаш, шаьш террористаш хилар гучубойла. Аслан, вам вид на жительство дали в Германии? Сан гражданство ю американское. Цхьаьнниг ма дийца только. Адвокат диканиг хила веза. Да, абсолютно верно. Адвокат диканиг хила веза. Мне сразу полгода не прошло, дали документы. И затем, спустя время, гражданство. Отлично, Дишни. Так, Аслан, всё говоришь правильно и хорошо, и мы благодарны тебе, Аслан, за всё. Таких, как ты, Аслан, нет, если есть, то их мало, да благословит тебя Аллах. Адам Польский, хьуна хӀун хилла? Массо а дера реза хуьлу хьан бохучун, хьуна хӀун хилла, хьо хьакъовзийна? Селхана сомар дойний ма вара, тахана. Ас цхьа хӀума ца боху, хала ма хеталахь, Адам, забар еш хьуна со. И хӀумаш лечкъош берш первый цӀа бахийтар суна царех къа ца хета грамм. Валлахь, и хӀума лечкъар-м вообще несерьёзно хӀума дара, хьуна бакъдерг дезахь. Вообще преступление яра а дац. Дика хӀума. Кхуза хьа а веана, да, Россия е преступленеш. На вай. Шайна ма тов. Так, вообще, то такие вопросы задают, кто воевал, они около рядом, пассажиры, да. Так, да, я знаю, кто боится пойти за паспортом и по доверенности не дадут. А, да, иза хила мега, да, законном, да, ма дац и фашистский русня. Надеюсь, Гантемирова Беслана сыновей отправят в пекло Украины, Дала мукъалахь, бо Асланс. Он да, Аслан, буцин буй кӀентий. Аслан, заграник по доверенности не дадут, личное присутствие обязательно. Ну да, подпись вот тема, езите. Да. Ну, не знаю тогда. Аслан, самого Беслана тоже было бы неплохо, боху. Аслан, для мобика вводят сталинский приказ 227, ни шагу назад. Уже ввести йина ю иза, Черей. Уже хӀинца просто хӀинца Россию официально еш ю, а на местах уже применять еш ю, сразу расстрел на месте. Так. А зачем документ, если тебе не надо туда? Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлда, я дац суна сан американский паспорт, ас забар еш бара вайга. Просто вид на жительство и сайн личный хӀумаш дийца ца лаьа суна. Аслан, как ты думаешь, Аслан, как ты думаешь, что? Что? Ца кхийтара со. Дала Ӏалаш войла, Аслан, массо а войла вай чу войла, Дала Ӏалаш. Я тоже думаю, как Адам Польский, дац. Так, а ты в мусульманском стране? Со ца кхийда, Асланбек. Со шуьга бара, стране аьлла те. Вац, со Германия ву. И хӀумаш лачкъош берш чӀогӀа осал бу-кх, позор нации, бо ледес. Бакъ ду, позор нации, бо нохчий, а вух за Ичкерию. Так, кӀентий, вежарий, йижарий. Ас вай стрим дӀаерзайо, оха тӀехь. Вай массаьрга а хаам бар, дехар ду-кх сан. Вай цӀахь и мобилизаци ша вега вуьгур волуш ву шуна. Воккха, жима, Нохчийчохь шайн тӀом бийр бу, шайн бомбанаш еттар ю бохуш, сагатдеш бу уьш. Еттар йоций, суна хаьа шуна, просто царна ца хаьа иза. Они у страха глаза велики бу. Уьш шайн окопаш йохуш, блиндажиш йохуш, окапываться деш, и шайн хаймерш хьайогӀур ю бохуш Ӏаш бу уьш. ТогӀахь, Кадыровин чу, Украинан ракеташ яийта мега, царна цхьа хаймерш ю, дронаш, хӀинца новый цхьа ракеташ елла, 1000 километр йоьдуш. Иштта тохар ю, кхин чу баьхкина тӀемаш Нохчийчохь окапываться кхаьрда даллал цига кхин хӀума дац. Но вай гула деш, ша деш тӀаме, вай ша йолу мужское население тӀаме гӀитта план ю шуна церан. Геноцид ю шуна цара еш. Массаьрга а дӀакхача дараш. Суна хаьа хӀинца хӀара вести, хӀара кхаъ бохуш вайга, дика кхаъ бац хӀара, суна лаа ца лаьа, иштта кхаьънаш да. ТӀаккха а хӀара хӀума иштта дӀа а аьлча, кхунах зе хуьлий, метта а ваьлла шен меттигах, со ву, сайн дуккха а шерашкахь ваьхна волу метте, ша дерг болу некъ, ша долу хӀума охьатесна, хьавеана кхуза Ӏаш. Хала дуй хаьа суна, чӀогӀа хала ду, цхьацца болчеран вообще вала аьтто бац, воккха саг чохь хуьлу, йоккха саг чохь хуьлу, я кхин хуьлу, важа хуьлу. ХӀуъа дай берш кегий нах, арабаха, къайлабаха, хьовсахьара шу. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала мукъалахь толам вайгахь бу шуна. Ах къам вай кхуза Европехь ду шуна уже. Саудовский Аравия дац шуна, арабский странашкахь дац шуна. Ах, почти ах къам, кхозлагӀа дакъа къоман кхузахь ду шуна. 420 тысячи саг ву шуна, хьаоьхуш а бу шуна. Жимма вай сатоьхчарна, Дала мукъалахь, любой момент цхьана Ӏуьйранна вай самадевлча, переворот хилла, йоьгӀан, чу бомба тоьгӀан, хьатоьгӀан, дӀатоьгӀан, аьлла цхьа хӀума хьийзан, дӀаер йолуш ю шуна Россия. Дала мукъалахь, юькъар йолуш ю шуна фашистская Россия. Дала мукъалахь. ТӀаккха давайте мы будем умными, мудрыми и сделаем правильный выбор. Нийса новкъа тӀехь дӀадоьлху вай. Нийса новкъа тӀехь дӀадоьлху вай. Аккуратно вай дӀадахча, чӀогӀа дикачу, беркатечу, беркат долчу агӀо вай къоман кхача мегаш ду шуна вай. ХӀетта а, ветта а независимо хир ду, насколько у нас всё получится, вот вопрос. Насколько в новом миропорядке, дӀахӀуттуш йолу керла дуьненаш юкъахь, хӀуттуш долу низам юкъахь, вай хӀун меттиг хир ю, вай занять ю, и ю кхинца главный вопрос. Суна хьагарехь вай самый гӀарчӀ вай къомаца, вай малочисленность хилар, вай специалисташ кӀезиг хилар, массо а хӀуманна дуста а дуьстина лаьттача, уггар дика позици хьалаьцна вариант ю шуна вай йолу таронашца. Дала мукъалахь, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала нохчийн къоман гӀо хӀуманах кӀелхьардохийла вай, Дала толам, маршо, ницкъ, хьекъал, доьналла ша дагалойла-кх вайна. Дала аьтту бойла-кх нохчийн къоман. Всё будет Ичкерия. Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла массеран. Марша Ӏойла. Любыми путями хьадуьйла молодёжь Европе боху шуьга Асланас. Так, мичахь яра?